Ers pan o'n i'n fach, dwi wedi bod yn wrth y modd efo byddi. Dwi wedi gwneud sketch o Maldwyn y mwnci fel yma, a wan dwi amdano sy'n chi sydd wedi gwneud byped dada. A dyma be fydd Llŷr yn ei ddefnyddio i droi'r sketch o Maldwyn yn byped, rhag ofyn eich bod chi a wedi rhoi cynnig arni hefyd. Mae Llŷr yn cychwyn gyda rhyw fetr a hanner o'r weiran, wedi'i blygu yn ei hanner. Efo'r top yma wan, chi'n ei gafal hwn. Hwna, a wedyn chi'n mynd i wneud pinch and twist. So wrth wneud hyn, mae'n cryfhau y weiran a chi'n creu pen. Yna, mae'n defnyddio'r un dechneg i greu y brichau a'r cefn. Cyn troi sylw at y coesa. Gan bod mae hwn blygu unwaith, ydych eisiau'r coesa fod yn 4 weiran. So ydych chi'n twistio hwn eto wedyn lyn. Plygu'r trai drosod lyn. Iawn, rwy'ch chi'n gweld hwnna'n sefyll wan. Ar gyfer y corff, mae Llŷr yn torri hafn yn un o'r peli polystyrene. So well chi ofyn am gymorth i wneud y cam yma. O wan, mae'r weiran yn cael mynd mewn i'r cefn fel yna. Wan, dwi am ailenwi efo'r polystyrene yn dod. Mae popeth yn cael ei ddal yn ei le gyda thap masgio a thap trydanol. Uwch ben y peniglunia, dwi am dechrau'r coesa efo 4 matchstick i wneud siŵr bod yn gry. Mwyn gwneud yn siŵr y bydd Maldwyn yn medru sefyll ar ei ben ei hun, mae Llŷr yn tapio rhagor o fatsis o gwmpas gwaelod y coesa ac yn cryfhau y brichau yn yr un ffordd hefyd. Rwan y pen. Ia, pelan polystyrene arall. Gwylwch chi dilo yma achos mae ein yn ofnadwy o beryg. So fan efo pen i'r mwnci, Maldwyn. Ac wrth gwrs, gan mai mwnci ydi o, sa fyw i ni anghofio ei gwynffon o, na fysa? So beth nesaf dre angen neud wan di ychwanegu ffelt ar creu gwynaf iddo fo. Torwch y ffelt yn damidio bychan. Mae Llŷr yn defnyddio cyllell grefft, ond fasa siswm da yn gwneud y tro. Nesa, mae'n gludo y ffelt i'r corff gyda glud sy'ch chi'n gyflym. Gwneud y 2 goes i fo. Mae gwyneb y mwnci yn cael ei greu gyda chlai, wedi'i foldio dros y belan. Mae'r gwynaf fan'na wan. Ac yna, mae gweddill y pen yn cael ei orchuddio hefo rhagor o'r ffelt brown. Yna, ar gyfer y clustia, y bol, y traed a'r dwylo, mae'n defnyddio ffelt goleuach. Iawn, so dwi eisiau mynd i torri unwaith o'n un, mae'r glud i sychu. Ac mae'n bwysig peidio anghofio rhoi chydig o wallt am ei ben o. Rwan, 2 belan fach o glai ar gyfer llygid Maldwyn. Be? Na. Wel, chi'n gweld, dwi'n licio sef o Maldwyn di troi allan, a tro nesaf, yr un o dan chi sydd wedi animeiddio Maldwyn.